Sekarang waktunya Games Ngehits. Dan ini dia Salma Salsabil, G. Parera, dan Galih G dalam Sambung Lirik. Oke, Galih, sudah ada dua Salma di sini ya. Tentunya kita mau main games dulu. Games apa? Kita akan bermain, nama gamesnya adalah kita akan nyanyi ya. Jadi secara bergantian. Di sini ada lagunya lagu Arjuna. Oh. Arjunanya Bu, beda. Bukan, lagu Arjunanya Dewa, lagu Dewa. Beda. Sudah kudaki gunung Oke, nanti kita akan secara bergantian ya. Oke, hitungan dari siapa dulu? Dari gue dulu berarti ya? Dari siapa dulu nih? Oh, kita bikin sebaris. Salma dulu. Penyiarnya dulu. Oh iya. Gali dulu. Gali. Mikrofonnya yang ini. Ini baju emang konsepnya kotak-kotak ya? Oh, iya. Dari tadi. Ini tadi bandnya Raffi Andi kan. Oke. Cek, woi. Yuk. Siap Salma. Sudah kudaki gunung tertinggi hanya untuk mencari di mana dirimu. Sudah ku jelajahi isi bumi hanya untuk dapat tidur bersamamu. Sudah ku arungi laut samudra hanya untuk mencari tempat berlabuhmu. Sikat. Tapi semakin jauh ku mencinta, semakin aku tak mengerti. Akulah Arjuna, yang mencari cinta. Wahai wanita, cintailah aku. Sudah. Kebetulan sudah. Luar biasa ya. Itulah mengapa dia menjadi juara pertama Idol ya. Gila. Tepuk tangan dulu dong buat kita. Hai. Oke, ini tadi namanya Salma dan ini namanya Dita. Kita kasih satu kesempatan buat kamu ya berdua untuk nanya ke Salma. Satu kesempatan. Nanya apa ke Salma? Satu ya. Satu pertanyaan. Satu pertanyaan sanggupkah kita? Semaunya. Ya, semuanya. Ya emang semaunya kan. Mudik ya. Oke, ada satu pertanyaan. Gimana sih untuk selalu tetap kuat dengan semua cobaan yang udah dilalui? Ini mah satu pertanyaan untuk semua yang ada di sini. Semua orang juga punya cobaan masing-masing ya. Kalau nggak punya cobain deh. Cobain aja. Cobain, tapi semua well. Lanjut. Menjalani apa yang ada di depan mata aja sih. Maksudnya enak nggak enaknya jangan dong, gelap itu. Jadi gini kalau misalnya, orang dia bilang. Oke, lanjut. Maksudnya kayak dilakuin aja apapun yang ada di depan mata, mau itu enak nggak enaknya dirasain aja. Let it flow ya, betul. Let it flow. Let it go. Salah apa sih Oke, gua? Salma, satu pertanyaan ya. Aku mau nanya, Kak Salma pakai pelet apa? Soalnya saudara aku sampai nangis gitu. Kalau ngeliat teteh. Nangis kenapa? Tahu. Oh. Fans. Iya. Pakai pelet. Yang mana yang nangis? Itu Tazkia. Oh. Pelet. Iya. Jaran goyang. Goyang jaran. Waduh, aktif juga ini. Oke, luar biasa ya. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi buat Dita dan juga Salma dapat voucher. Terima kasih ya. Balik modal. Terima kasih. Balik modal. Sih.
Oke, terima kasih ya. Yeay, thank you. Aduh. Aduh. Baik, kita masih akan seseruan lagi barengan sama-sama. Jangan kemana, masih di sana, Fit. Hits Unicom Radio.